585 juta kali ditonton, channel dari Amerika Serikat ini sukses dan tembus 4 juta subscriber hanya dengan 122 video short aja. Dan lebih gila lagi, kontennya cuma gambar yang digerakin. Wah, ini sih gila banget ya. Tapi cuannya pasti udah gede banget karena channel ini udah pasti monet dan ada super thank. Kok bisa viral segila ini? Ayo kita bongkar rahasianya cara membuat konten seperti ini. Sebagai bahan contohnya, kalian buka aja channel yang bernama Goldak. Nah, channel ini udah berhasil monetisasi ya guys ya. Bahkan kalau kalian lihat di video terbarunya aja, dia itu penontonnya bahkan ada yang 1 juta, 3,1 juta, 9,1 juta. Wah, ini itu menurutku cuan banget ya. Apalagi kalian bisa mempunyai channel seperti ini dan memproduksinya setiap hari. Kalau dari video terbarunya aja udah jutaan seperti ini, terus video populernya apakah akan jutaan juga? Pastinya akan lebih banyak lagi. Kalau kalian lihat 105 juta kali ditonton, 84 juta kali ditonton, 62 juta kali ditonton. Wah, artinya audiens dia itu menyukai konten dia. Nah, nggak ada salahnya kan kalau kamu bikin konten seperti ini. Berarti kamu ibaratnya numpang tenar bikin konten seperti ini. Nah, sekarang langkah yang pertama yang harus kalian lakukan adalah bikin konten dan tema seperti ini. Sebagai bahan contohnya aja, aku ingin menggunakan contoh karakter seperti ini ya guys ya. Yang pertama harus kalian lakukan adalah jadi di sini aku udah masuk di salah satu videonya. Biasanya aku kalau ingin membuat referensi konten seperti ini, aku biasanya cukup screenshot aja layar ini guys. Jadi kita screenshot. Nah, jadi udah di screenshot ya. Jadi kita itu nggak ngambil konten dari orang, tapi kita hanya butuh referensinya aja supaya ya setidaknya mirip seperti dia ya. Nah, kalau kamu lihat channelnya itu hanya digerak-gerakin seperti ini aja guys. Jadi tidak ada seperti kita menggerakkan, seperti dia bergerak, seperti kita buat di Leonardo AI atau menggerakkan yang di website yang lainnya ya. Jadi ini cuma kayak digerakkan simple-simple aja. Tuh, kalau kamu lihat di sini itu tokoh karakternya kebanyakan kayak Spiderman dan si warna hijau ini ya guys ya. Jadi si Hulk ini. Nah, jadi kalau udah kalian screenshot semuanya, jadi kalian pilih aja ya semuanya kalian itu bagus dibuat di ide konten kalian. Kalau udah kalian screenshot semuanya, sekarang kita masuk di ChatGPT. Nah, jadi ketika kita udah men-screenshot gambar yang udah kita screenshot di channel tadi, kalian ketikkan aja seperti ini guys, buatkan gambar seperti itu. Nah, tapi kalau menurut kalian si ChatGPT-nya tidak bisa memberikan secara langsung, nah kalian itu akan kasih tahu yaitu dia itu nggak bisa membuat gambar yang serupa atau mirip seperti itu, tapi kayak kalau mirip-mirip itu nggak apa-apa. Nah, terus kalian tambahkan aja buatkan gambar yang serupa. Nanti kalian akan dibuatkan gambarnya seperti ini guys. Nah, kalau udah seperti ini, kalau menurut kalian masih belum bisa juga atau masih belum memenuhi juga, tambahkan Hulk di tengah. Jadi perintahkan aja ya terus sampai kamu menemukan gambar yang kamu inginkan. Dan ini menurut aku udah hampir mirip ya, udah hampir mirip walaupun nggak sama tapi hampir mirip gitu. Jadi semua tergantung perintah kalian ya guys ya. Jadi cukup menggunakan bahasa Indonesia aja di ChatGPT, kamu udah bisa mendapatkan hasil gambar yang bagus. Oke, tambahkan Spiderman di sampingnya. Nah, kalau kayak gini dia nggak bisa deh guys, dia nggak bisa. Tapi perintahkan yang lain. Oke, buat mirip. Nah, kalau kalian ketikkan buat mirip, mungkin dia akan bisa ya seperti ini guys. Nah, setelah itu kita berikan gambar mirip Joker juga. Nah, dia nggak bisa guys. Nah, dia mirip Joker nggak bisa, tapi tetap ada gambar Hulk-nya. Oke, terus kita masukkan lagi gambar yang udah kita ambil seperti ini. Buatkan gambar yang mirip itu. Terus habis itu kalian ketikkan aja ya, walaupun nggak sama, tapi setidaknya dia itu kayak ada sesuatu yang ada gitu loh, yang mirip lah, gampangannya seperti itu. Nah, kita perintahkan lagi buat gambar yang mirip tapi modifikasi supaya lebih orisinil. Nah, kalian perintahkan seperti ini guys. Oke, dan gambar Hulk-nya ini udah ada di sini dan menurut aku ini udah bagus banget.
Nah, kalau udah semuanya, kalian download aja di simpan ini, tanda panah ke bawah, kita simpan. Nah, berikutnya ini kan untuk tampilan short kita ya. Pastinya kalau tampilan kotak seperti ini itu nggak bagus ya, apalagi kalau kita potong itu nanti gambarnya malah kepotong. Nah, di sini kita akan melebarkan gambar ini supaya cocok dengan konten kamu. Nah, oke, jadi sekarang kamu masuk ke Google kalian, yaitu kalian ketikkan aja perluas gambar. Setelah itu muncul pixel cut. Nah, di web ini kita itu bisa melebarkan gambar kita ya guys ya. Walaupun gambar kita itu cuma sepotong, itu tuh bisa dilebarkan dengan web ini. Pastinya web ini itu gratis, bisa kalian coba. Oke, kalau udah, sekarang kalian unggah aja gambar kalian, diklik yang unggah gambar. Oke, gambar udah masuk dan tampilan originalnya seperti ini. Kalau kalian ingin menggunakan untuk konten shot kalian klik yang 9:16. Setelah itu kalian klik aja generate ya. Kalian klik aja generate, nanti gambarnya otomatis akan melebar ke atas ya guys ya. Kalian tunggu. Nah, ini hasilnya. Jadi gambarnya itu melebar. Jadi kalau tampilan seperti ini kan untuk konten short kita itu tuh pas gitu loh di layarnya. Nah, kalau kalian ingin membuatnya untuk video panjang, kalian klik aja di 16:9 ya. Jadi kalian generate. Kita tunggu prosesnya. Jadi kalian sesuaikan aja, kalau mau video short ya kalian 9:16. Nah, bagus bukan guys? Jadi ini tuh bisa buat film pendek kalian kayak gitu. Karena kita untuk video short, jadi aku mau 9:16. Nah, kalau udah semuanya terdownload, semuanya kalian giniin, kalian klik aja gambar panah di pojok kanan bawah berwarna biru. Setelah itu kalian download, lakukan semuanya sampai selesai. Nah, oke, jadi kalau udah semua gambar udah kalian lebarkan semuanya guys, saatnya kita masuk ke aplikasi CapCut untuk tahap editing. Jadi di tahap editing ini itu nggak perlu yang aneh-aneh ya. Jadi di channel yang sebelumnya yang kita udah lihat referensinya, channelnya itu nggak memerlukan efek aneh-aneh. Jadi cukup kalian menggunakan efek transisi seperti ini. Kalau di sini kalian klik aja transisi ini ya, yang warna putih ini, kita klik. Ya, kita klik. Nah, setelah itu kita cari aja yang menurut kamu itu bagus banget. Nah, ini aku coba mau efek cahaya ini. Nah, di sini tuh enaknya aku menggunakan fitur Pro, guys. Jadi kalau fitur Pro ini semua efek itu terbuka. Jadi kalian bisa order efek Pro ini di link yang udah aku siapkan di deskripsi. Kalian WA aja di situ. Nah, di sini tuh banyak banget, guys, efek-efek Pro yang bisa kalian gunakan untuk menunjang konten kalian. Nah, aku coba mau seperti ini, guys. Nah, ini kan bagus banget ya. Kita coba untuk atur ininya. Nah, jadi di channel yang tadi itu nggak memerlukan efek yang aneh-aneh. Terus efeknya jangan sama. Kalau kalian mau efek yang konten kalian mau bagus, itu efeknya itu jangan sama guys. Tuh, efeknya tuh kalian tuh yang bagus gitu. Misalnya yang ini, coba aku mau yang ini. Nah, jadi kayak seolah itu dia itu bergerak, padahal ya cuma gitu aja. Cuma kita menggunakan transisi aja. Kita coba lagi efek cahaya. Nah, kita lihat di sini. Jadi seolah memberikan efek dari si imajinasi kartunnya itu, dia itu kayak bergerak gitu loh. Nah, kita coba. Nah, kita coba cari yang lain guys. Ini tuh banyak banget guys. Jadi kalian bisa menggunakan fitur Pro ini secara gratis. Nah, kayak gini. Nah, lanjutkan semuanya ya guys ya. Di sini aku mau coba. Kalau di sini biasanya yang di sedang tren ini bagus banget. Kalau sedang tren ini, misalnya ini, kita lihat. Jadi tuh, jadi ada efek-efeknya gitu loh. Jadi kamu itu kalau pakai efek Pro ini tuh enaknya tuh ya gitu. Pasti semua fitur gratis gitu loh. Nah, kayak gini coba. Ini aku lihatkan ya. Nah. Oke. Nah, seperti biasa di belakangnya
Kita hapus. Kita coba lihat. Oke, di sini kita mau gerakkan juga. Kita klik yang efek. Kalian klik aja yang efek video. Terus kita klik kayak gini, kita cari. Tuh. Ini sama guys, sama seperti yang tadi kita udah lihat di referensinya. Terus kita cari lagi nih, kita cari efek di bawah ini ya. Jadi enaknya efek semua kebuka guys kalau kalian cari menggunakan fitur premium ini gitu. Jadi kalian ordernya di bawah ya, di komentar. Nah, atau seperti ini efek-efek api ini bagus banget nih, bisa menunjang konten kalian. Nah, atau enggak ini deh yang api kayak gini. Nah, tuh udah. Kita berikutnya di sini. Ini yang pertama udah, ini udah. Yang ketiga ini belum. Nah, yang ketiga ini kita efek lagi sampai seterusnya. Nah, ini bagus banget guys. Jadi ini efek petir nih. Ini efek petir nih. Nah, terus nanti aku ajari teman-teman. Tadi kan ada musiknya bang yang di short. Nah, sebentar ya, kita lanjutin dulu. Kita lanjutin efek-efeknya dulu. Musiknya biar nggak copyright gimana, atau musik yang lagi viral gimana. Kenapa sih video tadi itu banyak banget penontonnya? Nah, ada triknya guys. Sabar ya. Jadi kita pelan-pelan aja. Kita pelan-pelan aja mainnya. Nah, kita selesaikan aja dulu. Jadi kalau nonton tutorial itu jangan di skip guys. Karena kalau nonton tutorial di skip itu ya pastinya gagal paham. Kalau udah gagal paham ya, yang adanya nanti kalian buat kontennya setengah-setengah gitu. Nah, kita selesaikan aja semuanya. Nah, ini kan tadi kan belum ada efeknya, cuma transisinya aja yang tadi. Nah, kita izinkan. Kita kembali dulu ya, pencet sorry. Nah, kita efek video, kita cari di sini efek pro-nya, kita lihat coba efek pro-nya apakah kebuka. Tuh, kebuka semuanya guys, efek pro-nya itu. Tuh. Ini coba kita cari lagi yang ini ada. Kita coba ini guys. Nah, oke. Nah, kalau udah sekarang kalian ekspor ya. Di sini kalian ekspor dulu. Nanti kita coba gimana cara uploadnya kayak gitu ya. Nah, kita ekspor dulu. Kita lihat cara uploadnya gimana biar banyak penonton. Biar penontonnya itu lagi banyak banget. Caranya gimana? Nah, tunggu sebentar. Nah, sebelum upload kita review dulu nih. Kita review dulu di galeri. Nah, jadi ini udah mirip sama yang tadi guys, sama yang referensinya tadi guys. Nah, jadi kurang lebih itu seperti ini. Kalian bisa buat pastinya yang lebih bagus dari ini. Nah, sebelum upload kita lihat dulu nih di galeri apakah gambar kita itu udah bagus apa belum. Nah, ini kan nggak ada suaranya kan, nggak ada suaranya. Tadi kan ada suaranya. Nah, caranya gimana sih cara ngambil suaranya? Nah, oke. Kita pergi ke sini. Cara uploadnya ibaratnya gini. Kalau dia penontonnya 1 juta atau bahkan banyak banget di sini, artinya dia itu memiliki atau membuat atau mengambil suara yang sama di video short ya, di YouTube short. Nah, caranya seperti ini. Kalian masuk aja di sini. Oke, kita. Nah, kalau udah di sini kan pastinya ada itu kan, ada pojok kanan bawah kalian lihat di situ. Kalian ingat-ingat ya. Kalian ingat-ingat nama channelnya. Nama channelnya ini kita klik. Kita klik yang pojok kanan bawah. Itu ada sound. Nah, soundnya ini tuh banyak banget yang menggunakan ya. Banyak banget yang menggunakan guys. Jadi kalian bisa pakai sound ini. Kita coba lihat yang ini. Nah, ini tuh udah beda channel tuh. Udah beda channel guys. Dan ini cuma sama kayak tadi gitu. Nah, berarti artinya kalian klik yang soundnya yang ada di pojok. Kalian gunakan audio ini. Setelah itu kalian upload. Jadi uploadnya itu lewat sini guys. Kalau kalian ingin menemukan suara-suara yang viral kayak gitu ibaratnya ya. Jadi kalau kalian nih misalnya
aku nggak mau bang nguploadnya lewat situ. Ya udah, kalian musiknya kalian simpen aja kayak gini. Nah, aman nggak sih? Aman dong, karena kan ini udah musik yang disediakan oleh Shotnya sendiri dan banyak banget yang buat guys. Tuh, ini kalau kita klik lagi itu tuh udah banyak banget orang yang bikin sound kayak gini, kayak gitu. Nah, jadi gampang banget ya. Jadi kayak gitu ya guys ya. Tuh, kita coba deh, kita keluar lagi, kita cari video dia. Terus tuh soundnya itu sama semuanya. Di pojok kanan bawah tuh kalian lihat. Nah, sama semuanya. Nah, oke, mungkin segini aja kontennya. Semoga membantu kamu. Jangan lupa subscribe channel ini untuk dapat notifikasinya. Kalian klik loncengnya ya guys ya. Dan segini aja, dan see you next video guys.